Ирон ӕвзаджы боны агъоммӕ сывӕллӕтты журнал Ногдзау расидт ӕркаст конкурс «Уарзын дӕ ирон ӕвзаг» ӕмӕ куыд ӕрвылаз, афтӕ дзы ацы аз дӕр бацархайдтой куыд Цӕгат, афтӕ Хуссар Ирыстоны минӕвӕрттӕ дӕр. Ӕхсызгон ма нын у уый дӕр, ӕмӕ алы адӕмыхӕтты дзы кӕй бацархайдтой ӕмӕ кӕй систы уӕлахиздзаутӕ. Ирон дзырд айхъуыст ӕрмӕст азӕлыд ӕрмӕст ирон адӕмы нӕ, фӕлӕ ма, зӕгъӕм, цӕцӕйнаг чызджытӕй дӕр уыдон дӕр абон сты уӕлахиздзаутӕ ӕмӕ уыдзысты немӕ. Ӕнӕмӕнгӕй мах нӕ фыццагдӕр хӕсыл нымайӕм, цӕмӕй нӕ журналы, нӕ редакцийы фӕлгӕты ахӕм мадзалтӕ цӕуой ирон ӕвзагӕн йӕ рӕсугъд хъысмӕт аразгӕ у махӕн не ппӕтӕй дӕр ӕмӕ зӕрдиагӕй архайӕм, цӕмӕй йӕ хъысмӕт уа бӕллиццаг. Дело в том, что многолетняя работа вот Дианы Салбиевой, руководителя журнала «Ногдзау», она, по сути, каждый раз меня приглашает на такие мероприятия, потому что дети разных национальностей нашего края принимают участие в ее конкурсах. И в данном случае в конкурсе «Я люблю тебя, осетинский язык» принимали участие также чеченские дети, которые живут и обучаются во Владикавказе. Естественно, я с огромным удовольствием прибыл для того, чтобы уважить наших соплеменников, которые вот так вот на осетинском языке, на неродном для них языке умудрились одержать победу, достичь определенных результатов. Для меня это великое удовольствие. Бӕрӕгбоны хорзӕх уӕд. Махӕн ирон взаг у махӕн нӕ кад, нӕ намыс, нӕ райсом бон. Не взагӕй адӕймаг адӕймаг нӕ уый тыххӕй взаг куы нӕ уа, уӕд Иристон нал нал уыдзӕни мӕ уый тыххӕй кусын хъӕуы, архайын хъӕуы. Ирондзинад, ирон взаг размӕ тырнын хъӕуы, йӕ фӕдыл кусын хъӕуы. Бирӕ хабӕрттӕ нӕм бирӕ фӕдзӕхста Къоста, махӕн бирӕ фӕдзӕхстӕ ныууагъта. Мӕнӕ уыцы фӕдзӕхстӕ хӕс кӕнын хъӕуы царды мидӕг. Мӕ абон чи архайы, мӕнӕ абон ӕртымбыл стӕм Къостайы музейы, мӕ абон чи архайы, уыдонӕн аргъ кӕнын хъӕуы. Уыдон бирӕ куыст кӕнынц. Диана дӕр, Музафер дӕр. Мӕ сын стыр аргъ кӕнӕм мах, мӕ сын уый тыххӕй ӕрбацыдыстӕм, мӕ сын хӕрзиуджытӕ радтам. Уый тыххӕй сты ирон адӕмӕн разамонджытӕ, ирон адӕмӕн сты Сатыры сӕвӕлӕмӕ чи хӕссы, ахӕм адӕммӕ сын хъуамӕ сын скад кӕнӕм, мӕ сын кад, кады гӕххӕттӕ мӕ сын хорздзинад сӕ хъуамӕ скӕнӕм, мӕ сын Хуыцауӕн хорздзинӕдтӕ раттӕд. Амондджын цард кӕной, мӕ Хуыцау сын бирӕ хорздзинӕдтӕ раттӕд, хъару мӕ фылдӕр сын куыд бантысы, ахӕм Хуыцау балӕвар кӕнӕд.